Bisa menggerakkan geutanyoe untuk menggapai kemuliaan akhirah. Amin. Selamat memperingati Maulid Nabi Besar 1441 Hijriah. Mudah-mudahan malam ini menjadi pijakan pertama untuk membuktikan cinta kita kepada Rasul. Terima kasih atas semua perhatian. Mohon maaf atas semua kekurangan. Saya mewakili seluruh panitia mengucapkan selamat menikmati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Yang Mulia Gurée kamoe bersama, kamoe persilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihil hudanil mustabsirin, amma ba'd. Wa qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani. Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa 'ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Hadirin mi dan ayah kaum muslimin yang dirahmati Allah, banmandum jeuneh pujoe geutanyoe serahkan hanya kepada Allah yang Maha Kuasa. Di ateueh segala limpahan nikmat, rahmat dan karunia-Nya, banmandum geutanyoe manusia, udeb geutanyoe, baik daripada alam kandungan dan selanjutnya geutanyoe lahé u donya, sehingga geutanyoe dewasa, bahkan na nyang ka lanjut usia, banmandum nyan ateueh nikmat dan rahmat Allah. Sadar ataupun tidak, nikmat dan rahmat pemberian Allah kepada geutanyoe secara cuma-cuma, hana di dalamnya mengandung bayaran atau Allah neupeugét semacam perhitungan. Apa yang telah Allah berikan tabayeue, nyoe hana. Banmandum dengan limpahan karunia Allah secara cuma-cuma atau gratis. Hanya saja lé geutanyoe hamba, perbanyaklah syukur kepada-Nya di ateueh apa yang telah Allah berikan. Cara geutanyoe untuk bersyukur, yang pertama, beukayém daripada lisan geutanyoe untuk mengucapkan syukur alhamdulillah. Yang kedua, tingkatkan nilai dan kualitas ibadah geutanyoe kepada Allah. Dan yang ketiga, tempatkan apa yang diberikan Allah, yaitu pada jalan Allah. Nyoe ka termasuk hamba yang bersyukur di ateueh nikmat yang diberikan Allah kepada geutanyoe. Dalam Al-Qur'an Allah neupeugah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe carông tasyukur, tatem syukur, nyoe Allah akan neutamah-tamah nikmat. Sebagaimana nyang ka tarasakan, leubeh rayeuk dari nyan Allah akan neutamah. "Wa la in kafartum," akan tetapi ketika engkau ingkar, kufur terhadap nikmat Allah, maka azab Allah pedih. Bukan hanya i donya, lalu u alam barzakh, sampai daripada uroe yaumil qiyamah, geutanyoe akan merasakan azab Allah yang terus-menerus menghampiri geutanyoe, yang hampir tiep saat geutanyoe rasakan kepedihan ateueh azab Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan masyarakat geutanyoe ban-bandum berada pada posisi hamba yang tahu dan mau bersyukur di ateueh nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Takzim, seulaweuet saleuem kepada junjungan revolusi alam, umat sedunia, lat batat kayée batée, ban-bandum asoe dari keduanya, sidroe aneuëk yatim piatu, nyang geutanyoe peugét acara, yaitu memperingati uroe lahé aneuëk yatim. Nyang aneuëk yatim tersebut mulia bukan hanya pandangan Allah, meliputi daripada apa yang diciptakan-Nya. Ban-bandum merasakan nikmat kelahiran aneuëk yatim tersebut. Mulia karena terlahir di antara dua cabang mulia. Inilah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka lheueh neupeuteungoh umat daripada kegelapan, kemusyrikan, dan juga lembah kehinaan kepada menyembah Allah Azza wa Jalla. Selanjutnya, kepada al dan sahabat beliau sekalian, dan juga kepada alim ulama, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama yang muktabar. Juga geutanyoe aturkan doa kepada alim ulama yang na di seputaran geutanyoe. Geutanyoe udeb di teungoh geunareh para alim ulama, maka cintailah alim ulama sebagaimana kita mencintai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takzim keikraman yang mulia gurée geutanyoe bersama Teungku Ramli selaku gurée geutanyoe nyang udeb di teungoh-teungoh geutanyoe, hormati, sayangi mereka. Karena mereka siang dan malam memikirkan tentang keselamatan akidah umat Islam, leubeh-leubeh masyarakat geutanyoe Aceh, khususnya masyarakat desa nyoe. Dan selanjutnya takzim kemuliaan kepada Bapak Geuchik Teungku Imum yang mulia, rombongan dari Muspika Kecamatan, yang mulia Bapak Dandim atau yang mewakilinya, Bapak Danramil atau yang mewakilinya, Bapak Kapolsek atau yang mewakilinya beserta rombongannya, ban bandum kemuliaan. Mereka merupakan aparat negara yang bekerja dan bertugas di tengah-tengah masyarakat geutanyoe. Mudah-mudahan geutanyoe masyarakat bisa bersinergi atau bersearah jalan. Bantulah para aparat keamanan untuk bekerja sama, terutama menumpas daripada hal-hal yang bertentangan dengan agama atau bertentangan dengan negara. Bandua boh nyoe adalah merupakan tanggung jawab dan tugas utama para aparatur negara. Dan geutanyoe masyarakat pun beujeuet takeureuja sama supaya mangat sukses apa yang kita cita-citakan, bahwa masyarakat geutanyoe terlepas atau terhindar daripada bab yang uroe nyoe teungoh marak that di Aceh menyangkut dengan narkoba. Mudah-mudahan geutanyoe masyarakat bisa bekerja sama sehingga Allah pun neubri Gampông geutanyoe, atau keucamatan geutanyoe, atau daerah Aceh nyoe pada umumnya, keupada saboh titel baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Amin ya Allah. Nyoe tanpa ada kinerja kebersamaan daripada masyarakat, ini tidak akan sukses sebagaimana yang kita harapkan. Selanjutnya takzim mulia droeneuh, yaitu Ketua Pemuda dan Panitia Pelaksana Dakwah. Nyoe lé geutanyoe bandum seharusnya kita berikan apresiasi yang luar biasa kepada mereka karena mantong neutem pike kepada agama Allah. Nyoe hal-hal nyang lagée nyoe rupa, kejadian nyang lagée malam nyoe, nyoe ka mulai langka di Aceh. Apalagi bagi masyarakat pedalaman lagée-lagée geutanyoe nyoe, nyoe béklah jiôh dengan syiar-syiar agama. Karena dengan adanya syiar, tausiah, dakwah adalah penyampaian-penyampaian hasanah, sehingga kita tahu mana yang seharusnya kita kerjakan dan yang mana yang wajib kita tinggalkan. Maka alhamdulillah, geutanyoe bandum masyarakat Aceh wajib oleh kita untuk mensyiarkan agama. Berbagai cara pun bisa kita lakukan, walau tidak mestinya dengan melakukan acara beurayeuk that tadi. Hana mesti. Jadi, walau ubit, yang penting syiar agama nyoe beuteutap berjalan di bumoe nyang geutanyoe cintai nyoe. Selanjutnya kepada mi dan ayah yang meutuwah, yang mulia, yang berbahagia, yang ka hadir keunoe. Mudah-mudahan mi hana treb tadong siat, tapeugah nyang penting-penting mantong, leubeh-leubeh nyang menyangkut daripada hal peugét perayaan Maulid uroe nyoe di Aceh. Walau berbagai macam pemahaman uroe nyoe teungoh marak that itamong, yaitu berdampak negatif adanya. Maka dengan adanya dakwah lagée nyoe rupa, tiep pat dakwah, tiep goe dakwah teutap tapeugah nyang bahwa peugét perayaan Maulid itu adalah wajib bagi geutanyoe umat Islam. Wajib. Kenapa? Karena dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi, fabidzalika falyafrahu." Katakan, hai Muhammad, bahwa dengan datangnya karunia dan rahmat-Ku, fabidzalika falyafrahu, maka dengan itu bergembiralah. Makna bergembiralah, bersenang-senanglah kita dengan datangnya rahmat. Teuh rahmat yang disebut oleh Allah, karunia-Nya, yaitu merupakan kasih sayang, turunnya Al-Quran sebagai pedoman. Demikian juga meujikot kepada rahmat. Rahmat di sini merupakan satu kata jamak yang di dalamnya tertuang berbagai macam rahmat Allah. Di antaranya, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau, wahai Muhammad, melainkan rahmat bagi sekalian alam. Nyoe sebagai dalil meuneumat geutanyoe ureuëng Aceh bahwa peugét perayaan Maulid wajib. Bék ipeugah lé gob bid'ah. Tapi ipeubangai dengan pemahaman-pemahaman, cara-cara Syiah untuk melawan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pertahankanlah mi dan ayah. Mumpung daerah geutanyoe masih dipenuhi, dikawal dengan hidupnya para alim ulama. Nyoe bak geutanyoe mantong na Abu Daud yang mulia, Abi Ja'far yang mulia. Mudah-mudahan geutanyoe masyarakat pun ka han tatem jak beuet. Ha, batat klo geutanyoe han tatem jak beuet, tapi setidaknya dengarkan arahan daripada alim ulama dan bék tapeujiôh droe. Kenapa? Karena ada masanya ulama pun akan dipanggil kembali oleh Allah. Nyoe beutingat. Beutingat sigoe tapeugah, beutapeungoe dan beujeuet tawariskan kepada anak-anak kita. Uroe nyoe walau hana seunang teuka alim ulama kan, salah sidroe syedara geutanyoe yang berada di Kanada, yang berdomisili asal kelahirannya, asalnya di Laweueng, Aceh, uroe nyoe ka iminah u luwa. Dihina ulama, yaitu Abu Syik ureuëng Gasien. Seb ka goe ihina ulama, maka mi Lewat kesempatan dakwah malam nyoe lôn tuan bi bacut, apa ikheun, bahan peringatan atau bahan introspeksi diri. Geutanyoe tahina ulama, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geutanyoe tahina ulama, tacaci ulama, atau menghindar dari ulama, lari dari ulama, nyoe bahaya meutuah ketika geutanyoe keuneuk maté. Watée keuneuk maté, keuneuk woe bak Allah, neupeugah lé Nabi, "Yakhrujuna minad dunya bighairi iman." Ketika keuneuk maté, Allah akan neucabot iman geutanyoe, neupinah iman teuh, alhasil geutanyoe maté dalam keadaan kekafiran. Naudzubillah. Mudah-mudahan kehidupan geutanyoe daripada awal kelahiran geutanyoe hingga tawoe, tutup usia tawoe bak Allah, kiranya pertahankan iman, tawoe bak Allah dalam keadaan meuiman. Karena imanlah ketentuan daripada masuk dan tidaknya ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi, keujeuet tahu that nyoe teulông. Bang geupeugah keuhai meunoe teungku putéh nyoe, nyang ék hana putéh nyoe. Nyan cit lôn peugah mi keujeuet nan teungku putéh. Jameun lam dayah lôn tuan geubi nan teungku putéh karena na terlibat. Macam awak nyoe dia. Ya, bak watée prang pura-pura maté biet-biet baroe that na. Nyang keu bak watée nyan na terlibat ya grup-grup ya, ya mak-mak beutôi-beutôi nyan. Maka boh lah nan sandi teungku putéh. RK nyan adalah nan ureuëng syiek lôn. Berasal dari India, jameun neuhijrah keunoe daripada agama kafé, neutamong Islam di Aceh. Jameun, nyan RK nyan nan ureuëng syiek lôn tuan, Raj Kumar. Ya, maka ureuëng syiek lôn lé geutamong Islam, neubeuet di Aceh sehingga menjadi dai atau pendakwah. Maka poh nyan dia dakwah di Aceh. Nan dari Raj Kumar geugantoe lé ulama Aceh menjadi Abdullah. Maka RK nyan neukheun lé Abu Tu di Blang Bladeh, neuyue boh bak ujong nan lôn tuan. Ha? RK putéh RK. Jadi setidaknya sinambong daripada perjuangan ureuëng syiek lôn tuan. Nyang bék hana mupat sejarah biôh sagai. Sebagai tatuku mantong gaji, nyang nigop soe dakwah putéh RK. Tapi aneh, di lôn meunyoe neukalon bak YouTube atau bak foto bak internet nyan, putéh lagée nyan, dan neueu langsong ijo. Man, adoe geutanyoe, adoe Teungku Kamal, watée takalon bak video itam. Itam bak video, watée taeu langsong beujukuk dari kan. Lôn meudah hana sangka lôn meunyoe, "Eh, nyoe, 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 Teungku Kamal Abakar, eh, nyoe, eh, nyoe." Ternyata emang nyoe kan. Ya, mak mubalek-balek kamoe. Tapi jujur mantong malam nyoe lôn peugah sibacut. Untuk keluarga beliau ya, dari pertama Syekh Noh, ha, pengarang lagu Aceh, phon that di Aceh nyan. Ha, nek beliau, alian daripada ayah beliau, Teungku Abakar AR, alian kakak Armawati, Armawati AR, Muslim AR, nyang peugah-peugah musik nyan. Ateueh nama AR-AR nyan keluarga beliau, ulôn dari dayah kon jameun memang fan that. Karena lagu-lagu bernuansa dan punya makna. Bandum na makna. Ulôn nyang teuingat that lagu beliau, Mi Goreng. Mi Goreng, Mi Goreng. Aci neudeungoe mupat kan, neurenungkan. Beutôi lagée nyang peugah. Alian na saboh teuk lagu kebanggaan lôn tuan, lagu ureuëng syiek beliau. Sering that lôn ba bak dakwah, walau hana lôn lakée izin, tapi malam nyoe dikeue aneuk pewaris daripada orang tuanya, saya sampaikan lagu demikian, lagunya. Lagu nyang sering lôn ba lam dakwah. Lôn galak lôn lagunya. Ka uroe nyoe kan itamong investor asing keunoe u Aceh dum luar biasa kan? Kok hayeue ka dari luar, dari bulée. Selama perdamaian Aceh antara pertikaian RI dan GAM ka damé. Ka damé ka gét Aceh kan? Takalon teuh deungon damé, itamong peuté bulée-bulée, kafé-kafé, jak tanom saham keunoe u Aceh. Jadi deungon peukara nyoe, lôn peusadeue ngon saboh lagu ureuëng syiek beliau. Dan leubeh kureueng meunoe lam lagu. Aceh tapeumaju, kafé tamong aju, ureueng Aceh teuntèe luweue aju. Lôn lakèe meu'ah, Teungku Kamala, maksud jih nyan irama daripada ureueng syiek beliau. Coba kita renungkan ya, kira-kira betul apa tidak? Aceh peureulèe taneuk peumaju kan? Cara peumaju Aceh ngon cara tapeutamong kafé. Kafé tamong keunoe tujuan jak meubina keunoe u Aceh. Nyan tujuan. Berarti Aceh tapeumaju, kafé tamong aju. Ma ureueng Aceh nyang nonton keu tujoh luweue aju kota laén. Meunyoe kon uroe nyoe neujak daerah Sabang, malam baroesa raya, beudôh lôn tuan dari gampông Cirih di Pidie, teubiet keudéh u Banda Aceh. Dari Banda Aceh meusambông dakwah di Lhok Raya, Kecamatan Aceh Besar. Boleh tanya kepada ajudan atau asisten lôn tuan, bagaimana rusaknya Aceh? Pat nyang na jihambo lé ie tsunami, endang nyan jipeugöt teumpat maksiet uroe nyoe. Luar biasa di kota Banda Aceh. Nah, sepanjang jalan menuju ke arah Meulaboh, rot jalan Lhoknga, tuboh keudéh u Aceh Rayeuk nyoe, nyan sepanjang jalan pantai di Aceh, seolah-olah tiada lagi kepedulian daripada kepala pemerintah. Dek nan ancô kami meutuwa. Maka bèk tabanggakan, uroe nyoe geutanyoe nyang na tapeusikula aneuk, tapeukuliah keudéh u Banda Aceh, nyan meunyoe neupatéh lôn ka jeuet neuwoe meutuwa. Kon mandum jak kuliah beupatéh, sebagian daripada mereka aneuk-aneuk Aceh ka meulayi peubloe-peubloe apam di Banda Aceh. Peue apam hana geupeu lôn, geupeu lôn. Hai apam online hana payah lé bloe-bloe bak warong, online nyoe. Nyang geupeu lé apam online. Nyang geupeu. Kon apam nyang ka trok watèe teuka gempa toh, nyan hana gempa pajoh di online. Lôn bangga dah ureueng nyoe, aneuk lôn jak kuliah bak fakultas. Bak fakultas. Man teuwoe teungku hana keujadian. Bukan keujadian nyoe alat cukup canggih-canggih dah. Jak magam ni gini, walaupun mandum boh, kon tajak boh brok kepada orang-orang yang kuliah lewat fakultas-fakultas yang ada di Banda Aceh, nanti saya salah paham. Tapi sebagian besar, lôn tuan woe dakwah di Banda Aceh hana lôn woe. Tapi lôn satrong, lôn keliling. Ternyata mi meutuah, apakah na roh aneuk geutanyoe ataupun tidak, saya tidak tahu. Pastinya itu semua aneuk-aneuk Aceh, aneuk dara Aceh. Poh 2:30 malam mantong lam agam. Meutuah, kon dusta lidah, nyoe panggong dakwah peringatan Maulid Nabi, han lôn meudusta. Apa yang saya lihat itu yang saya sampaikan. Resiko ke depan Aceh, preh-preh dan siap-siaplah melahirkan keturunan bajeueng. Apakah ini yang geutanyoe harapkan? Nyoe nyang geutanyoe harap, mi meutuah. Ingat mi, uroe nyoe tapeuleueh aneuk lagèe nyan kan, apakah tidak merupakan tanggung jawab di hadapan Allah? Apakah geutanyoe na rencana hana keuneuk maté? Bukon ka lheueh na cok surat dari Malik Maut bahwa tanyoe han maté lé, tanyoe mandum troh bak saát droe akan maté, akan takeubah donya nyoe dan akan tapeutanggungjawabkan apa yang telah kita kerjakan di dunia. Nyoe beuingat. Watèe neuduek-duek neutinggai nyan mantong kira-kira malam nyoe, nyoe bak taéh nyoe malam nyoe terakhir geutanyoe takalon donya, nyang keu bak keudika nyoe Allah meujemput geutanyoe. Kembali kita kepada Allah. Kira-kira amal apa yang telah kita persiapkan untuk kembali kepada Allah? Itu yang pertama. Yang kedua, aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe bak jalan teuh lé tapeugah. Karena ketentuan lé geutanyoe teungoh lheueh maté, geutanyoe nyoe gohlom udép. Geutanyoe kon udép. Ha? Bak adat jeuet atau udép, tapi pada hakikatnya geutanyoe kon udép. Kiban cit teungeut. Teungeut teuh. Enteuk pajan jaga, ketika ka lheueh neutarek nyawa, ka lheueh teunang ié geupuleueng, tasadar, nyan baru kehidupan. Kehidupan yang tidak akan pernah mati. Hana maté lé nyoe. Maka uroe nyoe sebanyak apapun dosa yang kita kerjakan, ada kalanya ketika kita merenungi tentang azab Allah di akhirat, bèk neupiké enteuk na maté, hana. Watèe jih di akhirat, watèe geusiksa, geutot lam neuraka. Adoe ureueng keumeunong. Alah, beugeutot lam neuraka, dua droe geupèh ngon bukon neuraka, ka maté, nyan nyoe belom. Hana maté. Tapi, dan bèk tapiké tanyoe hana keunong keu. Hana manusia di muka bumoe nyang hana desya ngon Allah Taala. Makanya Allah geupeugah lah bab taubat dalam Al-Quran. Cepat atau lambat, dak jeuet jipeusuper cepat. Kembalilah geutanyoe sebagai hamba Allah, umat Muhammad. Bèk terlena dengan adanya kenikmatan dunia. Dan teknologi uroe nyoe yang memang cukup that canggih. Bék deungon teknologi nyan geutanyoe terarah kepada kemaksiatan untuk tapeubuet maksiat keu Allah. Pakon han tatem peugöt perubahan untuk lebih baik ke depan, dan tiba-tiba tawoe bak Allah, walaupun hana siap 100%, setidaknya adalah perbekalan nyang tawoe. Na peue taba. Karena penyesalan mayat setelah mati, mandum mayat meuratap, li ranggong lakée bak Allah. Ya Allah, neupeuudeb lôn ya Allah, 5 minét mantong jeuet. Atau neubri meusijeuem ya Allah, sijeuem bijéh ya Allah. Ha? Ketika ka neubri udeb lagi, sungguh watée nyan han akan lôn sia-siakan. Nyoe watée nyan akan lôn sujud bak rumoh droeneuh, bak masjid han lôn teubiet. Saya akan bertobat, akan lôn bayeue ubé na tinggai ibadah lôn ya Allah. Nyan mayat mandum meunan. Ha, "Wa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Ketika ka trok ajai sidroe ureuëng, hana neupeupreh keu eunteuk atau keu singoh. Nyoe hana pat lé cara untuk kita perbaiki dari berbagai kesalahan yang pernah kita lakukan dalam kehidupan. Nyoe mantong na udeb, nyawa mantong lam badan, kesehatan mantong leubeh, kesempatan juga masih besar. Kuat tapreh lom. Nyan kon beuklam neuteupeue beurita kan. Ureuëng syiek kamoe di Bireuen, bupati, bapak bupati Bireuen ka neuwoe bak Allah. Nyang neukalon keu ayat tanyoe ladôm baca, "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah." Allah hana peutajam dan hana peuteulat ketika ajai manusia telah datang. Ka trok tanggoh, ka trok janji. Ada meudeh kan jeuet na tawaran neujak malek mawöt. Neukheun oleh Bapak Bupati, "Bék ilée neucok. Lôn bék ilée neucok baru menjabat sebagai kepala kabupaten. Lôn ban jeuet neupreh watée habéh masa lôn ilée neucok baru neujemput." Ini kan satu gambaran pelajaran. Dum bupati hana peureulée preh habéh jabatan. Trok janji, geuhôi balek lé Allah. Nyan watée geuhôi nyan, andai kata geutanyoe mi, siapkah kita pertanggungjawabkan perihal yang menyangkut kehidupan ini? Kok jai desya, tanyoe mandum na desya. Jangankan mi dan ayah, ureuëng syiek lôn nyang duek yub, nyang peugah haba nyoe, nyoe lôn manong ngon desya dalam keseharian. Saya sadar bahwa geutanyoe manusia tidak terlepas silap, salah dan dosa di hadapan Allah. Maka Allah neupeugah bak taubat, kembalilah bertaubat di jalan Allah. Mudah-mudahan watée tawoe bak Allah, kiranya bék brat-brat that lah beutôi. Ha, desya mandum na desya geutanyoe. Apakah menyangkut sesama manusia atau dengan Allah? Punya kesempatan ni jangan disia-siakan. Leubeh-leubeh masalah ibadah. Le that tatinggai uroe nyoe masalah sembahyang, seolah-olah kita memang hana that penting. Uroe nyoe yang diembankan oleh Allah dalam bab ibadah yaitu salat. Sembahyang uroe nyoe kok jai mantong keliru geutanyoe. Watée tanyoe pakat jak beuet, hana peureulée lé kana ka calon. Merasa diri sudah pintar, hana payah jak beuet lé, hana payah lé. Pakon? Sabab ka calon budak beuet. Meutahôi keu mandum geutanyoe nyoe tapeutupat teuk. Watée neukheun takbiratul ihram, di mana jatuh niat? Nyan mandum salah. Kon salah, keliru. Ha? Watée tapike nyoe ka beutôi that seumayang bak likot. Lôn na seumayang lagi. Tapi tameurunoe han tatem, watée tateubi mandum salah. Tapi, ho geuneuk ba seumayang, ingat ureuëng syiek lôn, ukeue nyoe geutanyoe akan menghadapi bulan Rajab, bulan Syakban, bulan Ramadan. Ketika jatuh pada bulan Syakban, inoe na hari besar, yaitu 15 Syakban, atau sering dikenal dengan malam Baraah atau malam nisfu Syakban. Nyoe bak malam nyan, neupeurintahkan malaikat oleh Allah, "Malaikat, treun u bumoe jak kuteb ubé na amal perbuatan manusia, malam nyoe peuék droe." Nyan watée geukuteb lé malaikat, neupeuék keudeh u langét. Geukalon lé Allah, nyoe tupo seumayang, nyoe tupo seumayang. Nyoe dari masyarakat Langkahan, ya Allah. Peutreun mandum. Peutreun mandum. Tapi ya Allah, mereka kan mengerjakan salat. Beutôi. Tetapi kon lagée kuyue ipeubuet. Lagée lôn yue meunurot syarak lôn, agama lôn, lagée nyoe, tapi peugét keureuja lagée nyoe. Berarti mereka melakukan ibadah salat tidak berdasarkan ilmu. Maka peutreun, lalu tueng. Geupeutreun lé malaikat. Watée geupeutreun lé malaikat kira-kira pertengahan antara langit dan bumi, maka bumi pun berseru. Neukheun lé bumoe, "Hai malaikat, bék neupeutreun keunoe." "Bék, maho cit taba bumoe. Dum Allah ka geutulak, jak peutreun keunoe bak kamoe, hinan neugantoe." Maka dalam riwayat, Meugantunglah amal-amal nyang geutulah lé Allah antara langét dan bumoe hingga uroe kiamat teuka. Watée trok uroe kiamat, geutanyoe meuhadapi persidangan. Gata na taseumayang, "Na ya Allah, lôn na seumayang na." Oh na, karena udeb tanyoe nyoe, udeb nyoe, nyoe rekaman, nyoe direkam, main filem dia. Kita tengok main filem nyoe. Hai, lagak-lagak, bacut mati ya, kata aneuk muda lah. Lagak-lagak, tanyoe ke jalan dalam biru nyoe, dia kembali tu. Ha? Hai, main filem. Tapi ingat, geutanyoe mandum terekam CCTV. Geupeugah kaset lé Allah, ada masanya filem itu selesai. Pajan, ka lheueh nyawöng, ka habéh filem. Kaset per person, per orang, itu kaset. Maka deungoe dari geutanyoe lé Allah, ka na taseumayang. Na ya Allah. Tapi lôn na seumayang ya Allah, lôn bèk lam neuraka. Hai, tadi teuma seumayang ka, teuma ka, ka, cocok kaset nyan. Kaset seumayang tanyoe, kaset kehidupan tanyoe, geuputa lé Allah, nonton tanyoe ubé raya. Nyang ka nyoe kah nyan. Nyang ka lheueh nyoe kah nyan. Geutanyoe taprotes kan, "Kan kon lôn ya Allah nyan." Ulée nyoe na ngon lôn. CS, ha, ngon nyang paleng toe nyan, nyan. Deuh jih, bukon kah nyang ka lheueh nyan. Tapi nyang kon kah nyan. Kalau nyang kah teuka hana kaba rupiah nyan. Hana rupiah nyang kah nyan. Nyoe ya Allah, meusti ka lheueh kah seumayang lé. Nyoe lagèe nyan nyang kuyue lôn. Nyan hana pat peugah haba bak watèe nyan, karena memang filem nyoe nyang teungoh tameulheueh nyoe geuputa keumbali lé Allah. Coba bayangkan, mau dikemanakan salat nyang geutanyoe kerjakan ketika sembahyang tanyoe sabe na, akan tetapi menyalahi daripada syarat, ketentuan dan rukun-rukun dalam ibadah salat. Nyang geutanyoe ngon dua. Nyang neukalon keu ureueng teukeudi, ya. Ureueng teukeudi seumayang pakon trép-trép that. Pakon trép. Ada kalanya lôn bri contoh malam nyoe, nyan jeuet neurenungkan. Kadang-kadang sidroe geutanyoe. Sidroe geutanyoe, geutanyoe kadang-kadang. Pakon ureueng watèe geuteukeudi gara geukeumeukrok na teuneu. Geuteukeudi seumayang, tapi gara geukeumeukrok nyan. Ureueng bu-u bunoe meukèe udeb nyoe na teuneu nyoe. Nah. Watèe geuteukeudi nyoe. Kri, kri. Oh, gak upah jih. Gak upah ni. Nah, beutôi upah ni. Oh, dua, dua. Oh. Lôn pernah kejadian di TV watèe lôn tuan dakwah, teulat trok. Jadi lôn dong di sampéng aneuk muda lé. Hana seumayang ilèe. Lôn ngieng peukeuteun lé. Oh. Lôn péh bak bang, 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 bang. Peue seumayang peue meunoe berarti yo. Kon seumayang lôn lupa ni cok ileumèe lagèe seumayang. Ai, biar wayong biar ni. Hana, hana bèk lôn wayong. Wayong biar ni dua. Hana nyang keumeukrok bèk lôn lôn. Peue keumeukrok seumayang? Seumayang ini meunyoe ka fokus, geutanyoe ka dalam tertib, nyang itu tertib meunan. Hana kacau lé ngon bak donya. Pakon gurèe-gurèe geutanyoe watèe geuseumayang cukup muslihat, watèe geuteukeudi hana pikiran sapeue. Allahu Akbar. Hana beban. Peukeudi tanyoe watèe geuseumayang, Allah. Nyan, patah geuh. Nyan mandum teureubang, nyan, lagu-lagu nyan, lôn bri mandum nyan. Saboh geutanyoe mi, coba diperhatikan. Oh, lôn umum nyoe, lé, itu ka jawab tengok. Seudeukah daripada hamba Allah, 68 juta, peuet juta, peuet ploh, peuet ploh, peuet juta, peue nyoe? Lôn hana sikula. Jadi hana gua lôn tu'oh péng. Hanya kami péng, tulisan péng nyoe. Berarti sumbangan malam nyoe geukutép lé panitia 684 ribèe. 4 ribèe berarti na nyang jok siribèe-siribèe, peuet droe. Sehingga na 4 ribèe. Tapi hana peue-peue kan, intinya sedekah itu ikhlas, berikhlas. Mudah-mudahan atas sumbangan sedekah droeneuh ditempatkan oleh Allah sesuai dengan kasat droeneuh. Keumanapun niat geutanyoe tasedekahkan pahala, seumoga bak malam nyoe ju Allah geukirém pahala teuseubut troh sisuai deungon kasat dan tujuan geutanyoe. Amin ya rabbal alamin. Nyang neukalon teuk mi meutuah, bak seumbahyang watée tateukeudi lé geutanyoe, watée tadong taniet, usalli fardal maghrib. Ngieng keunoe, usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan lillahi ta'ala. Heboh. Maghribi, Salasa, adaan. Ya kan? Ya kan, takun. Usolli fardhal maghribi salasa rakaatin adaan lillahi ta'ala atau adaan makmuman lillahi ta'ala. Kan itu ya? Watèe tatakbir, Allah, pada sembahyang, pada sembahyang, pada sembahyang, karena Allah Ta'ala. Ya kan? Ada dalam guna kali kata, usolli fardhal maghribi salasa rakaatin adaan lillahi ta'ala. Kali kata nyang ibu ya. Watèe tatakbir, kata, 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 ya. Allah, dalam sembahyang, pada sembahyang, pada sembahyang, karena Allah Ta'ala. Nyoe seumayang nyoe. Nyoe seumayang. Nyan meunyoe singoh neuk lakèe pulang pahala, neuk lakèe pahala ukoh seumayang nyan, karena lueng rayeuk nyan, ya, nyan pulang lueng nyan tu. Hana pahala nyoe. Sabab hana tatu'oh tanyoe teuh nyang geukheun kasad, teuh nyang geukheun ta'rad, teuh nyang geukheun ta'yin. Nyan teuh meucikot kasad, ta'rad, ta'yin, na seubagian ureueng nyang teuh niet lam seumayang kasad, ta'rad, ta'yin. Kon. Cuman takheun kasad, ta'rad, ta'yin ketika takbir, apakah salah? Tidak. Kon nyan nyang peureulèe peugah. Watèe tatanyong teuh nyang geukheun niet lam seumayang, niet seupintas datangnya melalui hati. Tiga jaga ini. Apakah ketika menyebut kasad, atau ta'rad, atau ta'yin? Di seupintas jitamong. Deuh mandum perbuatan salat itu. Karena nyang geukheun niet, qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih. Kasad sesuatu sesuai dengan apa yang engkau kasad itu. Beumeusigoe nyang geukheun niet seumayang. Maka nyang taturi teuh niet seumayang, hana trép. Hana trép siat lagèe. Watèe takheun kasad, ta'rad, ta'yin, Allahu Akbar. Bang kata mau tak? Atau meunyoe contoh ni. Itanyoe pernah pacaran jameun kadang, kadang. Na nyang inong-inong kadang jeuet lheueh pacaran 6 thôn, 7 thôn ngon agam nyan, reuncana jak lakèe inong nyan, tahu-tahu hana jadi lakèe. Uroe hana jadi, bak saboh uroe, watèe teuka tanyoe bak pasar malam atau bak acara-acara di luwa, deuh tangieng calon linto geutanyoe ijak ngon inong laén. Ya ijak ngon inong laén, nyan keujadiannya ijak calon linto geutanyoe ngon inong laén nyan teugambar mood nyan. Meusigoe ngon tiet. Keunan meunyoe até-até nyan. Sehingga dia tak keluar kau keunoe. Dia saja. Dia tengok kau tak lagi di luar hati dia takut. Itu dia kau, bang, dia menang, bang. Di bang, yang lalu, bang. Yang lalu. Yang lalu, buat lagi bubur. Nyang dia bubur, nyang meunyoe tak. Tiet. Dia tengok. Nyang tiet, nyang kiban. Dia kau peugah. Anda kan? Dengan cit ni, dalam sembahyang tu, hana kau peugah. Karena lain itu, lain itu bin. Memang tujuannya keunan cit, tapi toh niet seumayang nyang keubayangan jih seperti itu, seupintas di dalam hati. Ketika ka terasa, qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih, maka bah laju, bah laju tu. Nyang nyan laju, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallah bukratan wa asila. Keudeh ju, hana payah pikir lé pulai. Pakon dari phon kon geutanyoe salah. Ada yang boleh kata dalam tu? Dalam Al-Quran, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat itu bisa menjauhkan kamu, bisa mencegah kamu daripada perbuatan keji dan mungkar. Buet nyang hana galak Allah, ureueng nyang ka beutôi beuseumayang, beudompet di rot bak jalan. Itam lé seumayang bunoe ka idong bak tuboh, kon atra ka, hantom. Nyan, itu tu kamu ingat. Uroe nyoe takalon ahli ibadah sekalipun, ureueng nyang hana tinggai seumbahyang sekalipun, pakon harok, pakon ék keu harta hareuem, harta aneuk yatim, atra gob, atra gobnyan, seumbahyang mantong meumasalah meutuah. Lôn ka lôn peugah tugoe watèe taduek, tareunungkan. Peu kheueh roh geutanyoe tolong diperbaiki ibadah salat, mumpung udeb geutanyoe nyoe siat tapo teuk meutuah. Bak adat, menurut analisa para imam-imam besar dalam Islam, bahwa umu donya hana peue. Umu donya hana peue. Jadi, geubri masa kepemerintahan kepada sebagian atau seluruh nabi-nabi, itu siuroe sapo. Siuroe sapo geubri masa menurut kepada Nabi Muhammad, siuroe singoh. Hai siuroe donya, 1000 thôn akhirat. Berarti donya 1500 thôn keu Nabi Muhammad. Keu nabi laén cuma 1000 sapo. 1500 thôn geujok keu Nabi Muhammad. Lôn tanyong ilôn bak malam nyoe bak mi lôn. Uroe nyoe padum ka Hijriah? Padum? Hai neuteupeue lé lôn tanyong pada. Jadi, Bu, yuk ka ikot ureueng-ureueng nyang bantu yuk. Peue geutanyoe? Uroe nyoe Hijriah padum ka? 1440. 41. 41. 41, 42. 41 dah. Meunyoe 1441, tatamah padum mangat jeuet 1500, beulajam. Peue sikureueng lé, nyang nyan ulang. Ini padum ni? 1441, tatamah padum mangat jeuet 1500. Padum? 50 kureueng nyoe. Nyoe. Coba bayangkan. 50 sikureueng kon leubeh rayeuk namiet cirét, meu'en-meu'en ubit nyan. Tiga rayeuk jih sagai teuk umu donya. Bahkan pendapat Imam Hajar Al-Asqalani itu tidak sampai 1450. Antuk, nyan ka mulai goncang donya nyoe ka mulai ancu. Dak badak lumpat di malam nyan walaupun hana teuntèe. Tiep malam gempa. Artinya bumoe hana kon lé nyoe. Di ambang kehancuran. Nyoe geuneuk lhôh lé Allah meutuah geuneuk lhôh nyoe. Bèk neupiké droeneuh na rencana keuneuk udép dekat hana meukeubèe deungon nyan. Donya nyoe ada waktunya, na masa geulhôh lé Allah. Geupeuancô mandum. Ka trép tanyoe woe keudéh untuk tanggung jaweueb buet. Ladôm ureueng ngon bak dakwah, bak dakwah. Watèe lôn peugah ilôn umu donya hana preh-preh tu. Geujak apa nyang jak tanyong teungku. Lôn ka tuha, ka tuha. Lôn deungoe haba nyan watèe manyak-manyak lôn jameun. Watèe cék-cék lôn jameun lôn jak bak dakwah lôn peugah teungku. Donya hana trép. Ka trép geutanyoe ka kiamat. Donya di ambang kiamat. Tapi nyang kudeungoe uroe nyoe lôn ka tuha, kuteumé deungoe bak droe geutanyoe donya ka trok kiamat. Nyang keuneuk tanyong ilôn, pajan kiamat? Ka trép ka kiamat, hana ka kiamat. Nyan bangai haba. Geupike lé gobnyan kiamat dakwah lagèe nyoe geupike nyan. Peristiwa kejadian kiamat digambarkan oleh Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila terjadi huru-hara, keuneuk kiamat, keuneuk terjadinya kiamat. Nyan watèe takalon ni, ada kalanya ibu-ibu kita yang sedang hamil melahirkan anak sakit. Nyoe calon-calon mak bagi lôn melahirkan anak sakit. Neujaweueb lah, bunyi teuh seumayang bak ureueng udép. Sakét, nyan gobnyan sakét. Oh, watèe neupeutaroh jaweueb keuneuk melahirkan seorang anak. Tapi watèe droeneuh sedang mengandung, neukalon peristiwa kejadian kiamat, aneuk miet lahé keudroe. Bak neudong nyan aneuk miet lahé keudroe, hana sakét neubeuet. Pasal leubeh rayeuk sakét adeuk ketika neuteumé kalon peristiwa kiamat. Maka jih, kejadian kiamat dan lagèe Allah bèk neuteumé kalon, karena kon tiep hal. Adeuk, adeuk Allah bagi ureueng-ureueng nyang neuteumé kalon kiamat. Ada kalana aneuk miet ubé-bé noe, watèe idong ikalon peristiwa kiamat, nyang keubak dong nyan putéh ôk. Putéh ôk, tuha dum. Nyan ban adeuk nyang meutuah. Kon peureulèe geutanyoe pajan kiamat lusa-lusa raya banyak, tapi sidroe sahabat geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kapan kiamat itu terjadi?" Geupeugah lé Rasulullah, "Nyang tanyong ngon nyang neutanyong sama-sama tidak tahu." Mandua hana meujan. Cuma neutanyong lé Nabi, "Kon nyan peureulèe neutanyong, ketika kiamat itu datang, kira-kira persiapan apa yang telah engkau persiapkan untuk kembali kepada Allah dan mempertanggungjawabkan apa yang telah engkau kerjakan?" Nyan teubilang. Maka meutuah mandum geutanyoe mandum na salah, mandum na hal droe teuh tapeutanggong jaweueb di hadapan Allah. Nyoe kheueh pentingnya tapeugah ceuramah-ceuramah lagèe nyoe, setidaknya kita bisa bacut keu perbendaharaan ilmu. Watèe taduek tarenungkan, dudoe ka umu lôn kuasai ka lôn keureuja keu agama. Setidaknya ateueh peurintah Allah, ka beutôi lôn keureuja, mudah-mudahan akan terjadi satu perubahan dalam kehidupan kita yang di mana hari ini kita mandum bak kesalahan kadang. Na salah teuh. Usahakan dengan dakwah memperingati Maulid malam nyoe, peugöt semacam perubahan. Mudah-mudahan dengan keadaan nyang lagèe nyoe rupa di dakwah nyoe, beutrok rahmat Allah dan kasih sayang Nabi, sehingga berpindahlah kita kepada tempat yang lebih baik. Amin ya Allah. Nyoe tujuan jih meutuah. Watèe ka trok bak masa nyan, hana ureueng nyang hana teuka penyesalan. Geutanyoe nyoe, uroe nyoe, le kekurangan dalam sembahyang, mari kita perbaiki. Jak bak balai pengajian, jak bak teumpat beuet, mandum na teumpat. Hanya saja kita kadang-kadang malée. Malée kita ungkapkan kepada gurée, gurée. Neutulông simak dah Fatihah lôn lam seumayang buka beutôi. Neutulông simak, bék lôn hék kupeugét seumayang, uroe nyoe, tang-tang lôn ka beutôi, padahai mandum salah. Maka jak-jak seumayang. Fatihah. Fatihah bék jeuet na keusilapan, kekurangan dalam membacanya, mandum bateue. Mandum bateue, seumayang han sah dan desya tu. Ulok-ulok lam seumayang. Nyoe, renungkanlah ureueng silôn. Hana kesempatan nyang datang dua kali itu tidak ada. Kadang-kadang dalam kitab cit manyét mandum menyesal. Menyesal até rame lam donya. Karena maté hana teutujan, nyan ka ulang lom ni, hana teutujan maté. Andai kata teutujan maté mudah. Alah dah ka taubat maté ka taubat, hana teutujan. Baru rencana keuneuk taubat itu bak watée nyan tawoe bak Allah. Sungguh kita sayangkan watée nyang geubri lé Allah tersia-sia hanya untuk perkara dunia. Mi nyang meutuwah ayah nyang berbahagia. Beu cut sagai tadi mi hana trép, hana trép. Lam bab seumayang. Lôn tanyong mi neujaweueb beuseureuntah mi. Lam bab seumayang, lam bab seumayang. Ureueng nyang hana seumayang lam agama diibaratkan sebagai, hana jijaweueb kan? Neujaweueb ju makna, peue kheun miscommunication antara pendakwah dan pendengar dakwah. Jadi nyambung. Ureueng nyang hana seumayang dalam agama ibarat nyang seuôt nyang blah nyoe, saya jalan, Pak. Mi, nyang hana seumayang lam agama ibarat bui. Na neuturi bui? Neuturi, nyoe lôn peugah. Nyan keuh lôn jelaskan nyang leubeh dua. Nyoe gohlom lôn peugah, nanti gohlom prasangka, teungku nyan dari jauh tidak yakin bui nyoe. Betul. Lôn hana lôn kheun bui keu ureueng. Hana lôn kheun bui keu ureueng. Ureueng nyang hana seumayang lam agama ibarat bui. Meunyoe lam saboh rumoh lakoe hana geuseumayang, berarti lakoe, meunyoe peurumoh hana seumayang, berarti peurumoh, ban saboh rumoh hana geuseumayang, ban saboh rumoh kan turi bui. Nyang keunan, lôn lé ureueng jeuet takheun bui keu ureueng nunggu, lôn hana lôn kheun bui keu ureueng. Neusimak bahasa, meureumpok cara berbahasa. Nyan keunoe, manusia adalah makhluk paleng göt neupeugah lé Allah. Kiban cara takheun bui. Nyoe manusia. Hai, nyoe kuah. Contoh. Nyoe manusia. Nyan keunoe. Dia bèk salah anggap droe. Nyoe manusia. Manusia tidak sembahyang bui. Nyang toh dulu. Nyoe kan? Na lôn kheun keu ureueng? Hana. Jeuet teuma lôn kheun nyan, hana lôn kheun keu ureueng. Sidroe ureueng hana geuseumayang malam nyoe. Watèe geudeungoe lôn peugah nyang hana seumayang bui, beungèh geuh. Beungèh geuh bijak nyoe keu panggong, nyoe keu panggong, nyoe keu. Nyoe keu bui nyoe. Hana lôn kheun keu droeneuh. Mai keu lôn seumayang. Meunyoe hana lôn seumayang, berarti droeneuh kon ureueng, berarti droeneuh bui. Lôn bukon keu bui nyang hana seumayang. Bak saboh watèe jameun nyoe lôn peugah singkat-singkat mantong. Jadi ngat mupat asai, peujeuet jih takheun bui keu nyang hana seumayang. Jameun pernah maté sidroe ureueng, ureueng Islam, hana geupeubuet seumayang meukeubon. Mantong na Nabi meunoe watèe nyan, watèe maté teutap beurubah jeuet keu bui. Maka aneuk beliau nyang meungadu bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, yah lôn hana soe tem meunoe lôn maté, kiban cara Rasulullah?" Beudôh Rasulullah watèe nyan kalon, ternyata ayah daripada pemuda nyoe peureulèe wujud manusia, akan tetapi berubah menjadi wujud bui. Nyoe kisah nyata, mungkin tanyong bak alim ulama. Nyoe doa Nabi geutanyoe, "Ya Allah, bèk neubri peunyakét lagèe nyoe aib keupada umat lôn, ya Allah. Kembalikan wujud mereka seperti semula." Atau daripada lé kafé, ya Allah, gampang that dituding, dituduh oleh kafé bahwa akhir kehidupan daripada umat Muhammad akan berubah menjadi wujud bui. Gaséh sayang Allah mengubah kembali jeuet keu wujud manusia biasa. Lheueh neuseumanoe, neupeugafan, lheueh neuseumbayang, watèe neuneuk peutreun keudeh lam kubu, geubah lom lé Allah jeuet keu bui. Neumeudoa lom sigoe teuk lé Nabi geutanyoe mi. Artinya, meunyoe kon kareuna neumeudoa Nabi geutanyoe dua goe, nyoe èk malam nyoe meunoe na maté ureueng teutap jeuet keu bui neumeudoa. Nyang ban hina, nyang ban geulaknat lé Allah, murka Allah keupada ureueng nyang hana seumayang nyoe. Bèk mudah-mudah that neukeubah seumayang, hana alasan. Seumayang untuk takeubah hana alasan, Karena dalam kitab mandum cara ibadat han ék tadong. Jeuet taduek taisyarat. Nyoe bak peukara nyan pih ureueng-ureueng ileumèe geutanyoe, sehingga uroe nyoe beuôk na ureueng sehat ka taduek seumayang. Nyan takeubi, meunyoe ék neudong takeubi, tapi watèe neutakeubi neuduek han sah seumayang. Lagèe nyan aturan jih. Ék na kadar lhèe boh langkah ék neujak, ék neujak lhèe boh langkah. Saboh, dua, lhèe. Lhèe boh langkah sép kadar takbir. Meunyoe sép kadar takbir, keutika watèe neuseumayang, neuduek neutakeubi maka han sah. Kiban cit, neutakeubi neudong ilèe. Kursi ka lheueh neupeuduek umpamanya. Ha? Atau hana pakai kursi, neuduek langsung bak tika. Ék neujak bunoe lhèe boh tapak. Ha? Lagèe pih tanyoe uroe nyoe meunyoe imat lé bunoe, saboh gampông ék taeu kan, masa untuk takeubi han leupah. Dong takeubi lé. Lheueh dong takeubi watèe ka itamong, lheueh kheun Allahu Akbar kabira walhamdulillah han ék lé, nyan barô duek. Nyan aturan seumayang nyoe ka odor atau ka leumoh. Maka bèk peugah-peugah peuraturan droe. Beuôk na leumoh ka peuduek kursi. Beuôk na leumoh ka model duek. Duek nyan keutika han ék tadong. Dong keu han ék dong, memang meunyoe peuleueh langsung rubah. Nyan jeuet. Han jeuet dong lé. Maka gob jai ka keuliru nyan ka peugah-peugah keudroe. Untuk seumayang hana alasan jeuet keubah. Dum lam peurjalanan meunyoe bak puasa jeuet buka. Tapi dalam peurjalanan salat hana pré, akan tetapi geubri keuringanan, yaitu lewat jamak kasar. Dum nan geuduek lé Allah. Maka bèklah sembarangan lé geutanyoe meuringan-ringankan watèe ibadah salat. Wah, tajaga bacaan-bacaan, dah nyang rukon-rukon lam seumayang. Ha? Nyang peureulèe mandum tapahami. Setidaknya ka hana tapeubuet mulai nyang seumayang bukan jaga. Karena dengan seumayang laén-laén akan gèt keurôi. Mudah-mudahan nyang meutuah untuk yang akan datang atau malam singoh atau malam nyoe, peugöt praktek ibadah salat di rumoh droe. Ha, meunyoe kira-kira nyoe meutuah keliru, datangi gurèe-gurèe geutanyoe, lakèe bantu. Karena dalam agama, tanggung jawab yang diembankan kepada seorang suami untuk mendidik istri dan anaknya, nyoe geutanyoe lakoe leumboi sa dulu. Bagi geutanyoe. Ha, geutanyoe kureueng ileumèe teuh. Pat rot taneuk peurunoe keu peurumoh, pat rot taneuk peurunoe keu aneuk. Maka dalam agama diaturkan wajéb bloe sidroe teungku. Bloe sidroe teungku puwoe rumoh. Betul. Teungku padum lôn jok inayah, neupeurunoe lôn, peurumoh dan aneuk-aneuk lôn. Nyan lagèe nyan tanggung jaweueb seorang suami. Ureueng nyang tapakoe that. Ka hana tabloe teungku, setidaknya cok aneuk miet jak jok bak leubeut atau bak dayah supaya terlepas tanggung jaweueb kepada Allah. Bèk geutanyoe uroe nyoe aneuk miet tajok bak dayah, geutanyoe tamé batèe. Aneuk miet tajok bak balèe jak beuet, geutanyoe ka duek, oh, peue keu lamak cit umpamanya, ka péh batèe, ka meujudi, ka bloe buntut. Tanyoe lamak cit aneuk tajok keudéh, péng hasé jih ka kirém keu jih keudéh lam dayah, ék jeuet keu ureueng kira-kira. Aneuk ladôm na nyang kheun meunoe. Aneuk miet droe na deudeuh, aneuk miet ka kujok u dayah. U dayah bèrèh, hai ka droe geupancuri, aneuk ka bèk pancuri. Bangga nyan, bangga. Dak meudeh kan geupeugah meunoe, "Kuak jok aneuk ku bak dayah, setidaknya lôn peumalèe keu aneuk ku ka jipeu agama. Jadi lôn pun akan peuikot apa yang telah dikerjakan anak saya, setidaknya lôn pun peuikot lagèe aneuk untuk bahan lôn droe." Nyan aneuk peumeunang lé ureueng syiek nyang meutuah. Singoh hai tapeugah di hadapan Allah. Geukheun lé Nabi, "Lan tazula qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'in khisalin." Geutanyong lé Allah, hana meuketek tapak. Tapak dan geupeudong lé Allah keudroe, geutanyong lé Allah, "An umrihi fima afnahu, wa an syababihi fima afnahu, ablahu." Geutanyong, "Umu ho taba, masa muda ho taba, wa an ilmihi madza amila, ilmu yang aku berikan ke mana engkau manfaatkan, harta, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, harta nyang ka lheueh lôn bi, ho kaba, ho rot jalan ka teumé dan ho ka pergunakan." Bandum han lheueh teutanggong jaweueb di meutuah. Uroe nyoe mantong na keuseumpatan, marilah geutanyoe peugöt perubahan. Perubahan demi perubahan. Mudah-mudahan geutanyoe beuteurgolonglah kepada hamba Allah yang tahu akan dosa dan mau bertaubat kepada-Nya. Bertaubatlah. Meunyoe nyang ka dok that ka treb-treb hana seumayang, nyan ka jeuet tueng seumayang manoe sunat taubat, lakée taubat bak Allah. Salat sunat taubat dua rakaat. Nyan ban bandum, mudah-mudahan tanyoe maté dalam keadaan husnul khatimah, tabé dengan amalan-amalan yang baik. Allah hana neukalon pangkat, hana neukalon hebat geutanyoe di donya mi. Dia sapo mi, dia sapo. Sigoe teuk lôn peugah mi, udeb nyoe dia sapo. Umu hana teujan pajan abéh umu teuh. Hana meucéh tuha, hana meucéh muda, hana meucéh manyak-manyak. Watée ka trok tanggong teutap cok. Watée geucok nyan kira-kira ka siap, siap atau tidak siap, maté nyan wajéb karena selesai masalah. Nyang meunan meutuah. Ni, lôn tanyong bak adék lôn nyang duek di nyoe nyan. Nyan tanyoe tabeuet lé meunan nyoe siat. Rukun Islam na padum boh? Inong lam nyan. Hana meutamah lom. Ini pikir lé tiga tu. Rukun Islam. Nyang salah-salah peugah. Rukun Islam na padum boh? Buniyal Islamu ala khamsin. Ini keunoe, terdiri agama itu daripada limong boh rukun. Limong boh rukun Islam ni. Nyoe agama, nyoe rukun. Ureuëng meuagama, ureuëng nyang ka meuiman meuagama. Ureuëng meuagama meuikat limong boh rukun. Ka meuikat, ka meuagama, ka na iman nyang ureuëng. Lôn tanyong mi meutuah. Rukun Islam nyang peurtama peue atra? Nyak, nyang rikeu nyak, nyak peue muda, peue muda, peue muda. Nyang rikeu bék neujaweueb nyak, peue nyang rikeu bék neujaweueb, nyoe di keudua blah na. Rukun Islam na limong boh, nyang peurtama, nyang pat jaweueb lé. Nyak lé, lé, apa ni, lé muandah tu. Rukun Islam nyang peurtama, buniyal Islamu ala khamsin, syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nyan nyang peurtama kan, mengucap dua kalimat syahadah, meuceukat kepada syahadah. Syahadah terbagi dua. Yang pertama, oh, nyang keukeue syahadat tauhid nyan apa? Nyan syahadat tauhid. Pertama syahadat tauhid, nyang keudua syahadat rasul. Mi keunoe neukalon nyang na meuheuet tamong syurga. Nyang na meuheuet keu tamong syurga Allah, kadang keunoe sigoe trép, hana trép. Nyoe hana trép lé, paléng na 15 minét teuk sagai lôn, hana ka geuék lom teungku kamar, geuhibur. Nyang bék nyoe sampai beungoh, hana woe nyang lé. Hana woe. Yang pertama, syahadatu an la ilaha illallah yang disebut dengan syahadat tauhid, wa anna Muhammadar Rasulullah, syahadat rasul. Nyoe syahadat tauhid, nyoe syahadat rasul. Bunoe kan limong, limong boh rukun. Maka syahadat yang pertama terbagi dua. Nyoe tauhid, nyoe rasul. Ngieng keunoe. Óh lheueh nyan baru sembahyang, puasa, beujakeuet, ék haji, dan seterusnya. Lôn tanyong lagée. Sembahyang malam limong boh watée teumasok rukun Islam nyang keudua. Ureuëng nyang hana sembahyang, hana geupuasa, hana geubeujakeuet, hana geuék haji, tamong syurga. Nyang likot kiban na jawaban? Nyang likot nyan. Tamong syurga. Tamong. Nyoe lôn jaweueb. Ureuëng hana geuseumayang, hana geupuasa, hana geubeujakeuet, hana geuék haji, tamong syurga? Han, lôn jaweueb ilôn, tamong. Ideungoe lé apa-apa nyang beu seumayang, nyan barô beureh teungku dakwah. Di ka trép kok preh-preh nyan. Dan laén-laén pendakwah laén lalu peugah, nyang hana seumayang tamong nuraka, hana seumayang tamong nuraka. Nyang lagée nyan teungku hana meurunoe teuk. Dia hana payah seumayang lé awaknyan, pajoh tu. Pajoh tu, pajoh tu, lagée hana payah pike lé, lagée hana payah lagée awak nyoe, seumayang hana payah lé. Mak nyoe teungku hana taseumayang, hana tapuasa, hana tabeujakeuet, tamong syurga? Tamong. Cit tamong. Nyan ka saboh. Uduk sampéng. Saboh tu. Ureuëng hana geuseumayang, hana geupuasa, hana geubeujakeuet, hana geuék haji, geupeutamong lam nuraka? Han. Han geupeutamong. Nyoe dakwah aneh-aneh, tapi bék lé neuwoe, meunyoe neuwoe sesat lôn hana tanggung jaweueb. Nyoe preh lé jawaban. Nyang peurtama, ureuëng hana geuseumayang, hana geupuasa, sapeue tan geupeubuet, tapi ureuëng Islam. Seumayang han, puasa tan, jakeuet han, sapeue tan geupeubuet nyan. Peue jeuet han geupeutamong lam nuraka? Nyan jawaban leubeh kureueng. Peutamong. Mudah-mudahan inoe ureuëng Aceh mandum nyang muphom bahasa Aceh. Peutamong adalah bahasa ureuëng geupeumulia. Geupeumulia, geupeursilahkan, geupeutamong. Itu adalah untuk bahasa ahli syurga. Ketika ureuëng aneuk tamong syurga, silakan tamong lam syurga. Syurga merupakan balasan untuk kalian yang disediakan Allah. Silakan, nyang geupeursilahkan lé malaikat keu ahli syurga. Man han geupeutamong, pane geupeutamong lam nuraka? Han geupeutamong. Andai kata ahli nuraka keuneuk peutamong lam nuraka, geukheun lé malaikat, "Silahkan tamong ahli nuraka." Na ureuëng tamong bukan? Na ureuëng tamong? Umpama jih tanyoe phon, tanyoe phon. "Silahkan tamong ahli nuraka." Tapi nyoe bak malaikat, hana peue malaikat ka jamoe nyoe lé. Mandum meunan. Karena persilahkan, maka han geupeutamong ureueng peubuet desya, han geupeutamong lam neuraka. Kiban cit geucok geusumpah meunyoe dah geublueng lé malaikat. Boleh? Nyang meujeulaih-jeulaih bahasa, nyang gagah saboh, saboh tu. Nyang hana seumayang, hana puasa, hana boh jakeuet, hana ék haji. Ék tamong lam syeuruga, han, syeuruga ilôn tamong. Tamong syeuruga nyoe ngon seumayang. Tamong syeuruga nyoe ngon seumayang. Kon, nyoe ngon puasa. Mandum kon. Cuma, sembahyang, puasa, boh jakeuet, ék haji itu merupakan alat transport yang dapat menghantarkan si pelakunya untuk masuk ke dalam syurga Allah. Tamong syurga ngon peue? Dua boh nyoe kunci syurga. Kuadra. Meutuah nyan, meutuah rata, meutuah, mudah-mudahan atau syurga gata nyan. Ngon iman. Teuh iman, syahadat tauhid dan syahadat rasul. Neukalon keunoe mi. Nyoe agama meuikat ngon limong boh rukon. Andai kata sidroe ureueng hana geuék haji, hana geuék haji gobnyan, tapi kemampuan sudah ada. Ék haji hana, peue lom, jakeuet hana, puasa hana, seumbahyang hana, tapi masih meuikat. Até ureueng nyan mantong meuikat, syahadat tauhid na, syahadat rasul na, agama mantong udeb, mantong na lam tuboh. Han rhot lom. Tanyoe mantong kokoh, keuimanan mantong na lam tuboh, ngon nyoe kheueh tamong syeuruga. Makanya usahakan tawaran apapun yang mereka tawarkan ketika ke depannya nanti minggu dua, itamong kafe-kafe u Aceh. Oh, digoda geutanyoe apakah dari sisi Nabi Muhammad, ipeugah hana lé masa Nabi Muhammad. Pertahankan Nabi terakhir, khataman nabiyyin itu Nabi Muhammad. Hanjeuet na Nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Nyan kamoe maté ngon Nabi. Allah juga demikian. Sesembahan udeb geutanyoe ngon kalimah Allah dan tamaté pun ngon kalimah Allah. Meunyoe ditawarkan macam-macam, meutuah neuingat, dua boh nyoe bèk meucre. Bèk sampai terpisah. Pertahankan. Meunyoe terpisah salah satu daripada kedua ini, apakah syahadat tauhid atau syahadat rasul, agama terlepas, iman teubiet. Gampang contoh. Maaf, beuh. Neutarek, neuduek jeuet neupeugah contoh. Neutarek syahadat tauhid jeuet, syahadat rasul jeuet, teutap jeuet. Hanjeuet tamat, beutôi sineuk nyoe sineuk mat. Hai mat, kiban sineuk mat nyoe. Hanjeuet tamat, di beudua boh meuikat agama. Maka meunyoe peureulèe tamong syeuruga, pertahankan iman. Mak ngon seumayang jeuet ku, jeuet. Kon jeuet bak agama, jeuet bak droeneuh, tapi teut inoe. Teut, na teut inoe masa-masa dum trép tapeubuet desya, dum nan teut, teut inoe lam neuraka. Tapi yakinlah, yakinlah ureueng Islam nyang peudeueng iman. Ketika trok bak masa, trok bak masa, nyan Allah geupeurintahkan kepada malaikat Malik Zabaniyah, "Hai Malik Zabaniyah, turun kamu ke dalam neraka." Geukheun lé Malik Zabaniyah, "Ya Allah, lôn kamoe lam neuraka, ya Allah." "Bloe!" "Keupeue, ya Allah?" "Kutéb ubena umat Muhammad." Aneuk kata, ka kalon leupah soe, ka kalon. Pai Muhammad lôn kai sujud, ilakèe bak lôn, ubena umat Muhammad hanjeuet na teusisa lam neuraka. Buet mandum. Tapi trép nyang ka lheueh teuk-teuk, ka lheueh pèh-pèh, ka lheueh anu trok-trok, ka lheueh bui-bui lam neuraka trép nyan. Keududoe di baroe trok Nabi Muhammad, beusujud bak Allah, "Ya Allah, ubena umat lôn lam neuraka, bèk tinggai meusidroe." Artinya nyang geukheun umat Muhammad nyang meuteumé peutheun iman bunoe. Iman mantong na nyang jiupeuet lé Allah. Geutreun lah malaikat Malik Zabaniyah lam neuraka geukutép mandum. Lagèe geutanyoe piléh aneuk kupi keunan. Atau peue droe tapiléh nyoe. Atau piléh udeueng nyoe, atau piléh kacang, mana peue lah pokok jih. Tapiléh. Oh, nyoe, nyoe keunoe, nyoe keunoe, nyoe, nyoe keudeh, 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 keudeh. Geukutép lé malaikat, geuba, geupeuék keudeh watèe. Neukheun lé Allah, "Malaikat lôn, bèk lagèe nyoe keuadaan tapeutamong dalam syeuruga. Jak seumanoe lé keudeh." Dalam saboh riwayat, krueng hayyah, krueng keuhidupan, atau riwayat nyang laén jelas keupada krueng Al-Kausar. Neuceulop neuseumanoe keunan supaya mangat meugadôh beuratan nyoe lé geuteuk. Maka mi ka ngieng-ngieng tulông itam bacut nyoe, droeneuh bèk anggap sepele dah itam. Kamoe itam-itam nyoe teungoh teupeursilahkan lé malaikat. "Hei, peue putéh keudroe?" Lagèe neuteuk lôn umpamanya kan, ka lôn jak lôn. Kheun lé malaikat, "Padum goe ka neuteuk?" Lôn tapi-tapi keu neuteuk, maka jih. Maka jih lôn nyang putéh-putéh nyoe hana punya kem-kem macam lôn, nyan lôn keuneuk teuk teuma. Maka singoh nyang teuh hana buet geucék dari geucék itam ju. Bahaya, bahaya. Ka geucék di mahai ujong. Bahaya. Ka geucék ju. Ka jeuet teumanoe-teumanoe mandum geuhôi duek dua sidroe-droe dong. Kheun Allah Taala bak malaikat, "Malaikat lôn, pakaikan mereka pakaian syurga." Sidroe-droe ureueng tujoh lapéh meuko beutôi pakai. Beutôi, nyan tujoh lapéh nyan, takalon dalam riwayat kisah nyoe, tujoh lapéh nyang geupeutrok lé malaikat pakaian syurga, nyan hana meunyum bak tuboh geutanyoe. Hana meunyum, artinya meunoe, sang-sang lagèe hana pakaian, sang-sang lagèe hana pakaian. Phui! Geutanyoe kan silapéh tatrok i donya meunyum deuhon di badan kan, silapéh, tapi pakaian syurga, tujoh lapéh hana meunyum sapeue bak tuboh. Nyang keu lheueh geupeutrok pakaian, tapi beuingat, geutanyoe bunoe nyang geurueng lam neuraka, lheueh geuseumanoe bagaimanapun, teutap ada tanda bahwa geutanyoe adalah mantan neuraka. Nyan bèk bangga lé, mantan neuraka. Teutap ituri lé awak syurga. Kheun lé Allah Taala, "Ba awak nyoe peutamong lam syurga lôn." Watèe neutamong lam syurga, tadong bak pintoe. Tadong bak pintoe, tangieng geutanyoe lam syurga. Hai awak-awak nyoe ka dalam. Ai keu tapiké awak tanyoe meunoe, iban cara nyang tatamong malèe dikheun lampu ayong lôn. Ada ikheun kheun dikeudeh, bèk tiep-tiep tadong di luwa, ayong lôn malaikat juhu tulông bak thon, ka tamong ju keudeh. Tamong ai tanyoe. Watèe ka leupah u dalam, kheun lé awak nyang awai tamong. Umpamanya gurèe-gurèe geutanyoe nyang saleh-saleh kan awai, lagèe abu-abu geutanyoe, ulama-ulama awai nyang jalan. Kheun lé ureueng nyoe, "Hai bang, ijih teulat that-that droeneuh. Pan teungkot, pan na sweeping nyoe bak jalan na." Kon sweeping, watèe salah buet moto nyoe. Roh buet moto neuraka, tumpong watèe lam neuraka. Nyang meupeugah teupeujuri-juri nyan, teupeulunco dia. Bèk roh geutanyoe ureueng nyang teupeulunco lé ahli syurga. Walau pada akhirnya kita juga menjadi ahli syurga. Nyoe usahakanlah meutuah. Walau meuteumé tamong syurga, maka intinya pertahankan iman. Ngon iman ka tamong syurga. Bèk lheueh meumaté ngon iman. Nyang neukalon di Bireuen, ban-ban nyoe di Bireuen. Karena memang ekonomi, memang pengaruh ka ekonomi. Makanya na saboh kaidah oleh ulama, dikheun lé ulama atau Rasulullah sering sini peugah, kefakiran. Kefakiran dapat menghantarkan seseorang kepada kekafiran. Fakir, udép gasien, aét kheun nyoe akan lôk keudéh keu kafé. Nyan di Bireuen meurusa keujadian terlilit hutang. Kok jai utang hana tu'oh teumike lé, jitawarkan lé kafé, ka pinah agama keudéh, ka tamong Kristen, kah per minggu kubi 7 juta. Ureueng inong kupiléh keudroe teuh. Rumoh kubi ngon gak raya, moto kubloe nyang raya, tapi kah pindah agama. Tamong Kristen, terpengaruh. Ka roh meupeugadée iman nyoe meutuwah. Nyan, meunyoe rhot iman lagée haba bunoe, maté dalam keuadaan keukafiran, khalidina fiha, maka kekallah mereka di dalamnya neraka selama-lamanya, hana rhung lé. Nyang bak rhueng bunoe ureueng na iman, meunyoe hana iman, sapat ngon kafé, hana rhung lé untuk selamanya. Nikmatilah azab neraka seumeu udeb. Toh seumeu udeb, udeb nyang hana maté lé, seumeu selamanya. Maka pertahankanlah, mudah-mudahan beliau termasuk orang-orang nyang meuteumé tamong syurga dan neupeuampon segala dosa geutanyoe, baik sesama manusia ataupun sesama Allah Subhanahu wa Taala. Ni nyang geutanyoe peugöt acara malam nyoe, mulod pajan. Bunoe mulod kan? Nyan meunyoe bunoe mulod ni meutuwah, artinya geutanyoe ka tatem peugöt mulod, peugöt perubahan. Geutanyoe cinta kepada Nabi, kamoe seulaweuet sigoe sapo keu Nabi jeuet? Tapi sama-samalah. Meunyoe Teungku Kamal tanyoe mungkin gobnyan na suara serap. Asai ka geutarek ka kureueng buet nyang lôn meuleungking suara. Lôn hana lé su. Nyoe tiep malam lôn rawon Aceh hana lôn piôh-piôh. Lôn supir keudroe, lôn dakwah keudroe, untuk watée woe lam deungon lôn ba moto keudroe lom. Nyang ban ni, lôn peugah nyoe bukan untuk bangga. Jadi setidaknya adalah mengharapkan doa daripada ureueng syiek lôn. Mudah-mudahan beutuntas acara Maulid hingga akhé buleuen 2 nanti, buleuen 2 barô piôh. Nyan na teuh peue na sambong ngon Rajab lom, ngon Syakban, Ramadan, nyoe buleuen puasa di ka peunoh ngon sibuleuen nyan. Nyang meunan ni, setidaknya neubi doa keu lôn, neumeudoa. Ya, beuteuga, beuneubri keuseumpatan, beuna keuseuhatan oleh Allah neubri keu lôn untuk ék lôn tuntaskan mandum ngon doa. Maka, neutu'oh maklum, su ka rab abéh, ka rab abéh. Maka inoe tameuseulaweuet sama-sama neubantu. Bék lé neupeujrai droe, neutrok keunoe, dan lé na bantuan nyoe hana. Ya, sama-sama, sama-sama, hop. صلى عليك الله يا عدناني، يا مصطفى يا صفوة An. Hanjeuet nyoe. Oh, hanjeuet, hanjeuet, oh, hanjeuet. Kan tuntut ureueng nyoe, nyoe hanjeuet. Oh, tapeugah nyang jeuet nyoe tadi na dikheun, Bang. कहता है मन। Jeuet.